Zamykajcie za prowierka. Otwierka. Zamykajcie za prowierka. Otwierka. Zamykajcie za prowierka. Otwierka. Zamykajcie za prowierka. Zamykajcie za prowierka. Zamykajcie za prowierka. Otwierka. Zamykajcie za prowierka. Zamykajcie za prowierka. Zamykajcie za prowierka. Otwierka. Zamykajcie za prowierka. Otwierka. Otwierka. Otwierka, otwierka, otwierka. Zamykajcie za prowierka. Otwierka. Zamykajcie za prowierka. Nie, ty mnie pusto.